Конституция Қазақстан халқы бірлігінің кепілі. Бүгін қоғамдық келісім мекемесі бүкіл республика бойынша осындай атаумен арнайы жиындар ұйымдастырды. Шараға кәсіби медиаторлар мен Қазақстан халқы ассамблеясының этномәдени бірлестіктері шақырылды. Мамандар ата заңымыздың қоғамдағы рөлі мен адам құқықтарын қорғау мәселесін талқыға салды. Айта кетейік, биыл қоғамдық келісім мекемесінде медиация орталықтары ашылған. Олар барлық азаматтарға ел конституциясы мен басқа да заңдарға түсініктеме беріп, өз құқығын қорғауға жәрдемдеседі. Қашқы 10 жылдығында біздің ата заңды 3